¿Qué hay, mis amigos del YouTube? Una vez más, Jesús Leija, alias el mecánico loco. Esta ocasión mi auto trae un ligero ruido. Entonces, ante los ruidos no debemos de escatimar y debemos de ponerle un especial atención y mucho cuidado cuando oigan algún ruido extraño en su auto, porque les puede ocasionar algún accidente grave y puede ser fatal en unas ocasiones. Entonces, ante ruidos hay que checarlo inmediatamente. Mi carro hace un ligero ruido en la llanta y tiene un movimiento muy extraño, como si fuera alguna bieleta, como si fuera es una pieza que le llaman mucho cacahuate, pero en sí viene siendo como una terminal. Entonces les voy a explicar cuál es el movimiento que trae mi auto. Si se fijan, este lado está un poquito más cerrado que este. Es cualquier cosa, es mínimo lo que se ve. Entonces, de este lado, aquí a esta altura, tenemos la horquilla que abarca de aquí hasta la llanta. Entonces, traigo una bronca o un problema en esta parte de aquí. Ahorita se los voy a mostrar, pero primero quiero que vean el movimiento que se hace debido a ese problema. Ese ruido es provocado porque aquí lleva una tuerca como de 4 pulgadas. Bueno, no es una tuerca, perdón, es un tornillo como de 4 pulgadas. Ese tornillo se me había caído, se me perdió. Entonces lo que yo opté por hacer fue meterle una especie de varillita, una varillita más o menos del mismo tamaño, para que no se moviera y que me diera tiempo de llegar hasta mi domicilio para poder hacer el cambio. Cuando llegué y hice el cambio, me tardé una semana en encontrar ese tornillo original. Cuando hice el cambio me di cuenta de que si el agujero estaba así, cuando puse el tornillo nuevo, el agujero había abierto, se había como que aborcado o desbocinado el agujero. Entonces, ¿qué provocó eso? Que ahorita esté haciendo juego. Sí está apretado, más está haciendo fuego el tornillo. Y cuando la llanta se mueve, hace eso. Y es el ruido que se oye en la llanta, que se oye clac, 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 clac. Porque pega la pieza con la parte de metal del carro en la parte de abajo. Entonces, la única opción que tengo, ya que la pieza de metal está pegada o es parte del chasis del carro, lo que se me ocurrió es soldarle una guasa gruesa como de 1 centímetro de fierro. Entonces se las voy a mostrar. Estas son las guasas que encontré, son como de casi 1 centímetro. Estas son de puro fierro duro. Entonces estas me las obsequiaron. Desconozco en dónde las pudieran encontrar o dónde las pudieran conseguir, pero esta la vamos a usar como si fuera guía. Esta aquí cabe perfectamente el tornillo, entonces la voy a usar yo como si fuera guía, soldadas a la parte de abajo. Esperemos que la lámina del chasis resista y nos dé tiempo de ponerlas. Entonces ahorita voy a levantar el carro y les voy a mostrar por la parte de abajo cómo es que está muy desbocinado el agujero. Y ya andamos aquí abajo del carro. Es la llanta delantera del lado del copiloto. Si vemos, esta es la horquilla y la horquilla abarca hasta este tornillo. Voy a hacer un acercamiento y van a ver cómo está el tornillo. Miren, si se fijan, tiene juego. Cuando muevo la llanta, este tornillo hace esto, clac, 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 y por ende pues se va desbocinando más. Una idea rápida o una reparación rápida sería
cambiar el puente, cambiar esta pieza. Esta pieza abarca todo aquello hasta allá. Desde aquí, toda esta pieza, todo esto, hasta acá, hasta la orilla. Entonces, sería cambiarlo. Esa es la primera, o la solución correcta. Pero ahorita lo que voy a hacer va a ser meterle una guasa cuadrada aquí, que ya se las mostré, soldada a esta pieza, para que el tornillo ya no tenga juego, que no tenga ese juego. Entonces voy a proceder a soldar. De todos modos, en un futuro se va a cambiar esta pieza, va a cambiar toda, pero por lo pronto, algo así como ustedes dicen mexicano, sería ponerle la guasa. Lo hago y les muestro el resultado. Y así como lo ven, ya se ve, bueno, está ladeada la llanta, está un poquito hacia allá la llanta. Entonces ahorita la voy a enderezar para que vean la diferencia de aquí y de acá, y se va a ver un poquito ya más centrada. Ahí está, ya está igual de los dos lados. Ahorita hacía yo con el pie hacia allá y se movía la llanta así este movimiento. Después de lo que le hicimos, vamos a ver si ya no se mueve. Si se ven, en el video se mira que ya no se mueve. Entonces ahí ya solucionamos esa falla que traíamos. No grabé cómo soldé la pieza. Aquí tengo una de las que sobraron. No grabé cómo la soldé porque es muy incómodo estar soldando teniendo el celular ahí a un lado. Pude provocar algún accidente. Entonces esta pieza fue la que le puse, la que le instalé, y gracias a esto ya no se oye el ruido que traemos aquí. Espero les haya gustado el video. No olviden comentar, darle like a la página, y si les gusta el video y que alguien más haya tenido algún tipo de ese tipo de problemas o de fallas o de inquietud en su carro, compárteselo y dile que se suscriba, porque ya vamos en aumento, ya somos cada vez más en el canal gracias a ustedes. No se olviden darle compartir, me gusta, suscribirse, y nos vemos en un próximo video. Bye.